Cara membersihkan mesin cuci yang airnya kecil. Pertama, selang otomatisnya dilepas. Kemudian kita melepaskan saringan yang ada di dalam. Kita bisa menggunakan gunting untuk mempermudah melepaskan saringan. Bisa dilihat kalau saringannya kotor. Sekarang kita tinggal membersihkan saringan. Bisa menggunakan sikat gigi. Kotoran sudah menghilang, kita tinggal memasangkannya kembali. 1, 2, 3. Sebelum kita memasangkan filter ini kembali, kita memastikan kalau di mesin cuci itu sudah benar-benar bersih dan tidak ada kotoran. Nah, ini masih terlihat banyak sekali kotoran. Kita bisa menggunakan tisu untuk membersihkan sisa-sisa kotoran yang ikut masuk melalui saluran air. Ya. Setelah dirasa bersih, sekarang kita bisa memasangkan saringan ini kembali. Kemudian kita lanjut memasangkan selang otomatisnya kembali ke mesin cuci. Pastikan selang ini benar-benar kencang agar tidak ada air yang keluar. Ya. Setelah itu buka kembali keran airnya dan nyalakan kembali mesin cuci. Bisa dilihat sekarang perbedaannya, air yang keluar sudah lancar kembali dan cukup banyak.